tere, tore vaataja, kes sa oled jõudnud siia Arvi Teeriet YouTube'i kanalile. Kui sa ei tea täpselt, kuhu sa oled sattunud, siis antud kanal räägib 5-liikmelise perekonna seiklustest. Täpselt nii, 5-liikmelise, sellepärast et meie pere hulka kuulub ka pisike minihaagis nimega Arvi. Ja antud vlog räägibki siis meie pere juhtumistest ja käikudest koos selle pisikese minihaagisega. Lisaks on perekonnas ema Leen, nimetagem teda komandöriks, isa Kaur ehk lihtsamalt siis tüürimees, Rahe, kes tundub väga armas, aga tegelikult on üks paras jeekim, ja Mirt, kelle iseloomustamiseks sobib kõige paremini hüüdnimi Ronija. Kui sulle meeldib matkamine, tegutsemine lastega, toidu tegemine, võõrad maad ja miks mitte ka mõnusad kesvamärjukesed, siis on see kanal just sulle. Konkreetne playlist räägib meie 1 kuu ja 1 nädala pikkusest reisist. Liikuval kaardil näete põhilisi sihtkohti, kuid tegelikult juhtus palju rohkem. Räägime igast kämpast eraldi, aga ei tee seda sellises klassikalises mõttes, kus räägitakse mitu WC-d oli või palju õlu paaris maksis. Vaid katsume edasi anda vaibi, mis konkreetses kämpas valitses, millised olid inimesed ja millise tunde koht jättis. Ah jaa, kõvasti droonikaadreid on ka. Aga mis seal ikka, reis alaku. Kõik teavad, et reisile minnes on pakkimine alati keeruline osa, aga mitte meie perele. Juba 4 aastat kasutame sama varustuse listi, mida alati ka täiendame. Seal on kõik asjad kategoriseeritud ja iga kategooria järel on ka kirjas, kes selle pakkimisest vastutab. Ehk alati saab kõik kaasa või kui midagi jääb ka maha, siis on vähemalt kindel, keda sel puhul süüdistada. Lähiriikides on meil välja kujunenud juba lemmikud kämpad, aga vahel katsetame ikkagi ka midagi uut. Seekord mõtlesime, et külastame Läti rannas asuvat kämpat nimega Klintis. Kohal jõudes saime siiski aru, et see pole päris meie jaoks. Nagu ka aastal 2020, kui alustasime reisi niimoodi, et Rahe oli jalaruu murdnud, siis ka seekord alustasime reisi veidi tõbiste lastega. Mõlemal oli köha ning need Klintise kämpingu välidušid ja toi WC-d ei sobinud antud juhul meile kuigi hästi. Lisaks ei töötanud neil sel päeval ka territooriumil asuv söögikoht, aga meil ei olnud selleks õhtuks kokkamist plaanitud. Samas koht oli ilus ja ma ütleks, et eelkõige just telgiga matkajatele hästi sobib. Õnneks oli kohe seal samas kõrval ka kämping Jurastseni, kus olime ka varem käinud. Tegu on kauni kohaga, mis asub kohe laulvatel liivadel Tuia rannas. Kämping on väga mõnusa vaibiga, väga vaikne ja õhtuti teevad külastajad rannal lõkkeid, kus juures koha pealt soetatud küttepuud on soodsamad kui Eestist 10 ruumi kaupa tellides. Vink, vink. Sain ka kämpa omanikuga veidi vestelda. Kui nüüd rääkida veidi ajaloost, siis asub kämping kunagise Tellise vabriku territooriumil. Ka omaniku maja on tehtud vabrikust toodetud tellistest. Nõukaaja alguses tehase juhtkond saati laiali ning sellega ka oskused kadusid. Aga siis modifitseeriti tehas ümber kalurite kolhoosiks. Aga 90-ndatel lõpetas ka see töö. Kusjuures selle kämpa juurde kuulub ka mõnus resto. Ja selle resto juures on siiamaani alles raudteemuul, kust alguses siis telliseid või siis hiljem konserve laevale laeti. Igatahes on see väga mõnus koht lastele köhast toibumiseks. Üks naljakas asi oli seal ka. Pesupesemise võimalused ja WC-d on siin väga ilusad ja uued. Ja dušid. Ainukene naljakas asi on see, et kui lähed siin duširuumi,
siis kuigi sa oled maksnud kämpa eest 25 €, siis duši eest tuleb maksta eraldi. Ja trikk on siis see, et paned siit selle tule põlema, siis lugeja läheb käima ja 50 senti on 1 minut. Ehk igaüks võib siis arvutada, et kui kalliks temal see duši all käimine läheks. Aga no ütleme, et me oleme õppinud siin päris hästi, et saame terve perega pestud nii 2 € eest. Ja külm vesi on tasuta, et see on ainult siis soe vesi. Ja kui sa vahepeal kraani kinni paned, siis ta jääb pausile. Lihtsalt ole, ära ütle midagi. Ole, lihtsalt ole, ära tee midagi. Ole, lihtsalt ole, ära vaata tagasi. Ole, lihtsalt ole, ära mõtle edasi. Kui nägime, et laste olukord on üpris stabiilne, palavik oli kadunud ja aur tundus töötavat, siis põrutasime edasi Leedu ja Poola piirile, kus asus Marijampole kämping. Kämping asub jõesopis ja tema territooriumil on ka kõige sinisema veega järv, mida oleme Baltimaades näinud. Vesi oli väga soe, kuid kahjuks lapsi sinna veel sisse lasta ei julgenud. Samas tegevust oli ka ilma selleta. Klientidele olid tasuta vesirataste ja supilaudade kasutus, sai hüpata batuudil või mängida mänguväljakul. Veetsime seal paar ööd. Lapsed puhusid mulle, külastasime ka kõrval asuvat kena Marijampole linna. Kämpingu õhkkonna kohta on keeruline midagi öelda, sest rahvast oli väga vähe. Ilmselt tuleb lihtsalt ise kohale minna ja kogeda. Julgeme soovitada küll. Ole, lihtsalt ole, ära taha midagi. Ole, lihtsalt ole, ära vaja kedagi. Ole, lihtsalt ole iseendaga. Ole, lihtsalt ole iseendana. Ole, lihtsalt ole iseendaga. Ole, lihtsalt ole. No mis teed siin, Rahe? Oi, Rahe, kus sa kadusid? Mingi jänes on siin. Jänes on arvis. Ma ei näe sind. Oo, tere, Rahe. Kuidas läheb? Oi, mingi jänes jälle tekkis siia. Aga kus Rahe on? Oo, tšau, Rahe. Oi, jälle mingi jänes tekkis siia. Oo, tšau, Rahe.